kapten. Tampung mak. Jumbo. Jumbo. Nggak tahu mita berpajar. Pancingnya nomor 9 guys. Om Jusman, Assalamualaikum Jusman. Kampatnya. Kampas tangan guys. Jumbo guys, jumbo. Jumbo guys, jumbo. Jumbo guys. Tarikannya guys. Saya ditarik sendiri gitu. Aus. Oh bapakku, ada lagi bawa pulang. Ya begitu bos. Lampung. Mantap. Iya, mari Om Jus. Lanjut. Mantap juga ya. Ikan merah lagi guys. Guys. Jiti mantra sama kayak ini. Nah, ini yang sering cari masalah nih. Deh. Yang masuk matanya juga. Itu. Wah, mantap nih. Bunyi. Yang punya paropo panas juga guys. Belum strike dia guys. Santai. Itu di belakang, itu di belakang. Wey, menonton kok. Panas kaptennya guys. Bukan orangnya yang panas, pantannya yang panas. Wih, naik Mi. Naik Mi itu di bawah. Kapmer. Naik kubur shirtnya. Ah, enggak, naik. Ulta besar itu. Naik itu ya. Pakola. Itu bundre mombe. Itu bundre mana bundre? Wih, besar itu. Lebih besar itu. Coba tegang. Bundre. Ini ambil ke bundre. Buntiti guys. Nabur itu ikan. Nggak ada apa. Hah? Nggak ada apa ini?
bisa. Turun nih. Aduh. Bang. Wih, besar nih. Mantap. Sejarah lagi. Berenang ambil ikan. Cok nale. Capek kan? Wih. Awas. Tunggu, guys. Tunggu, Kapten. Kelihatan tadi kan, guys. Tunggu, aku bantu dulu, Kapten, guys. Nggak bisa dia kalau sendiri. Dari depannya. Iya. Nah, balik kepalanya. Tapi begini. Lagi dia, guys. Saja. Iya. Wah. Oke. Itu guys. Aduh. Itu, guys. Monster itu, guys. Mantap. Itu, guys. Boh. Jadi kok Belakon. Gede. jumbo. Wah, sih. Lutus. Ini sedih. Jumbo guys, jumbo. Jumbo guys, jumbo.